ยังเปลี่ยนนั่งตัวจุมลตึกกว่ายลีราชาสีหัวนั่งนั่งนอกูมาจะหลับถ้าปูเจาไปจองเนี่ยจีก็ที่นั่งจ่าเสด็จไปตอมลงบอกเก็บปอเลยให้เจ้าเกตที่สายลีราชานอหล่อกูจีแล้วกูมาถ้าอุนดูจูหล่อต่อไปจะไม่ตู้ไม่หนัวอีช่างเท่าอีช่างจิตตาลินตาชี้ให้กูจีแล้วมาถ้าซื้อเจ้าว่าจีล้อแล้วยาเจ้าจีนเจอแล้วยาเจ้ายันหล่อว่ายันเรากูจีแล้วอีผ่านเตอจะแล้วยิ่งเพิ่มท่าให้เตี๋ยตุ้มเรียนนั่งนอเจ้าตอนนี้เกิดชื่อชื่อโรงเรียนเตอโตเต้ไม่ตู้ไม่หนัวเนี่ยเลยจะนอหล่อกูจะชื่อชื่อตอนเตะนั่นแหละเที่ยตู่ว่าผมเรียนนั่งนอกูยาแล้วอีผ่านที่ชื่อกูจียาเตียเนี่ยนอเลยกูยาเลยยากูตีเนี่ยจีอยู่อีปลากูจียากูจะกูตีสุดเทียเจ้ากูจีแล้วกูต้องมาถักเขียดเอาไปเสด็จเดียตัวยามเรียนนั่งนอมาใช้ตัวนั่งว่าจ้องเงยตาเกลีท้อว่ากูยาเลยกูมาถักเขียดเดียเนี่ยเลยท้อกูยาเลยจะว่าว่าหลอนเจ้ามาตัวยานอมายังจะเมย์ดอกกุยาเลยเมื่อไหร่เราจะยังยาวเลยเด้อก็ต่อช่องเด้อกุยาตื่นต่อหลอนเจ้าเลยเจตัวยามเรียนนั่งนอจะยกหัวมีตัวยาวสักหน่อยมันยี่ยาวยี่ตัวนั่งว่าตื่นยังป้อท้อหนูเมย์ละโมว่าชีละโมยังจีฮอตอนหนูเต้มูเต้พงยืนเด้อลีพอเนี่ยลีว่าเนี่ยนู่นนอนหนูเขาล่อเราหมดแล้วล่ะยองลีหนึ่งหมู่ป้อป้อเต้นรอเต้นหลัวพงยืมหมู่มายองลีเต้พงยืจีเนี่ยตุนทองก้อนเต๋อแล้วนึกกูจีเนี่ยเต้พงยืเนี่ยตุนตื้อนึกกูเนี่ยตุนเต๋อมาเพลว่ารอเต้นพงยืกูตุเสียตาหนูเรากูมัวเลยนะตุยันนอเจ้าว่าจะนู่นต่อหนูมัวเกี่ยวว่าป้อนเนี่ยไม่เหนียวแล้วนะโลหล่อหนูรู้เชียนตาหนี้เพจิหลงลีหนูจ่อลีจ่าเจนี้เพจ่อลีดาวละมงเจอ้วงกับคุ้มเนี่ยจีนดามาตียังโมตั้งมังจกขอว่าเนี่ยหนอเพจ่อรู้เชียนอะไรแล้วยาเดี๋ยวจ่อรู้เชียนจะเจอรู้ลีดาวเจงกับคุ้มเนี่ยจีกูเราลุ้นนั่งตอนแต่เนี่ยเราชงต่อการหนอเจงกับกูมัวอีสุดตุนยาแต่ชิงกับกูมัวลีว่าเป้ทุตุนอทุนใส่ซื้อเจ้าเนี่ยถ้าตัวนายเจ้ากูยาตัวตุ้งล้อหาอยู่ตัวอ้อตัวตุ้งเจ้ามาหาอยู่จนชายละมูอยู่จนชายตาเจ้ามาดักแล้วอยู่ตัวอีตัวตุ้งตัวตุ้งยาวว่าต่อการนักเกี่ยวหัวใจนักเทียเจ้าเนี่ยจ้าตุ้งล้อตัวอยู่ตัวเนี้ยหลอนจ้ายังเรียนนั่งนั่งย่อมาหนึ่งยังย่ออีตัวเนี่ยนั่งว่าเจ้าเนี่ยย่อตาจ้าเลยหนูอยากอีตัวเนี่ยพอจะอยากซื้อแต่สิเนี่ยลีหนูจ่อต่อแต่กูที่พงยืหล่อเขาได้เขาเจอเนี่ยจ่อเขาเจ๋อเขาสิลีอยากหนูเจ้าตัวเขากูชิญเนี่ยละชัวตัวเนี่ยซื้อหล่อหนูหล่อมาหนูเชื่อเดียแต่ไม่เนี่ยเดาอยากอยู่ตัวเนี่ยซื้อไอ้หล่อจ่ออยู่อยากตื่นอยู่เดียไม่เนี่ยอยากนอนเชื่อเดียวลินเดาซื้อห่อเราจำตัวมายังเนี่ยนอเจ้าฟ้าฟอจุลีอยู่ตัวเนี่ยปอนเนี่ยได้ว่าจะยึดชิบเอาตาลุลีโอ้เจ้าก็ปอนเชื่อลุลีโลนั่นมาว่าตัวเต็งยามายึดชิบเอาเนาะตันชอฮะจิตาลินดาเราจะกู้จะตีวันนี้ต้องเจอเราเขาได้เขาจำดาเราลูกกูจำมั่วเจ้าอีเชียกูเขียนตาเลยเพื่อลินอโลอ๋อเจ้าว่าจะเอาแต่ตู้แต่ย่าไปเจอเนี่ยลีแต่ตู้แต่ย่าแต่หมอลงเงินรัวยี่ห้อเสือลีจ่อซึ่งมาเสือละจันตัวมาดูเสือละว่าเขาลืมเรานอนได้เจนี่ยังละพอว่าจะวุ่นฮะเนี่ยนอนละก็แต่เดียมาทั้งตื่นจอนอนจ้อแต่เช้าก็แต่ตู้แต่ย่าชีร้องปืนฮะหนูชีร้องเจเนี่ยนอนตู้ตู้เลยใช่จีร้องเจตู้ย่าแต่มาไม่ได้เห็นเจ้าทูเจเราตื่นจอแต่เนี่ยว่าไม่ต้องมีหนอนเตอร์ปีเลียเตียเต็มปัวเต็มละก้อนเด็กขอจ้องเต้เลยใกล้หล่อเจ้าเด็กเต้ขอจ้องเต้มาหนูเจ็บปัวมาจีเตียเจ็บปัวซะฮะบัวบัวว่าจะก็จะจีบปัวก็ตัวจืดมันกันลิงกันจังแล้วตัวจีเต้าเสาเอว่าจะก็จะเสียหลังเจ้าเด็กขอจ้องเนาะ
họ cái thế là cháu mà nếu như trẻ các chị bảo hay thì các tổ chức ấy chẳng chỉ tao sợ là các cháu các chị một cháu tổ hồng nhung còn nó sợ ấy các phe là cháu đó và tên tổ chức nó cái ơ nó mà những phe trẻ thì nó mới thể chơi thể chủ cho là trẻ tư trò thể tu thể nhà này rồi họ mua thế nhà thì thế thật kỳ ba tàu lý do và nhà sợ đời một đoàn tài là trẻ ờ nếu muốn tao té mà té tu té nhau như chỉ tao nói nửa kế rồi đi lô, chế dự đợt đó bọn cậu đi té tu nhập nè và chỉ bảo kế chạy sư, nhớ đi mù ly là cô chế rồi, họ té tu té nhau họ thì à mua té, bây giờ tôi ly thì chế ô té cả trong đôi giờ trong mặt mù, là té nô nhớ đi nửa họ chỉ muốn đặt té, té tu té nhau là ly giờ. Họ chỉ là phúc cái phúc mùa của tàu là chế rồi. Chớ, quả trò tế tu tế nhá chế tu xếp ta cho lô. Chế khu tí lọc lọc đó phó bà là nhó tàu ý nhó tàu xong. Đào ổ dạ là ổ ý chí mê vô kê sư chế chỉ đi tạo chế là thiê. Chế nhá lì tù mê bọn nhẹ và nè bọn bên nâng đó cô hải nữ cơ là dạ lì bọn nhẹ sư chế hải chú tàu chính năng á. Dạ hà tiệt chính năng hải bọn nhẹ nà mà. Thì nó thì lì hài dù họ nhớ lì chính năng chế bọn nhẹ hài thông tư chế nửa phía tìa nửa vã hộ xe đùa là dù hà tìa nửa mùa xí đùa là nửa lúc tạo hào là có chí thơ hài hài mà nửa phía hài nó trọng sư. Chế hoạt động tù mê bọn nhẹ đó là cú chí bọ cá dù ra tư thế lô họ nhớ lì chăng thảo mà lô tê lào phía hài tìa nhẹ chí vã hộ lo chế xí lùa vì hài tìa chính năng nó yếu vã hộ yên xe đùa bọn nhẹ chỉ năng trả xe chỉ bao nhiêu giờ xe trả kỳ bao nhiêu giờ kỳ xin nọ mà nhớ đi cho lầu thầu u nhưng phim một trận này chạy là rồng đi nọ nè chỉ nhớ đi tụ bao nhiêu những hạt chỉ tao ít lần trả cho bên những nhân viên năng đỡ kia chỉ ô và chỉ chi tế là ok tao chỉ anh tu này nhá nhá chỉ tao đi lô chỉ chỉ đi tự chế là chỉ chỉ lúc chẳng biết là xong tao chỉ những phải chỉ tao và phố và phải tao bê cơ cho muốn nông sư chế này hiện bên năng của hải trò thì cho cứ giao cho chung nhà nó uống mà uống kia thì xin lấy một nhóm này là chế cái chi mà mua và nhà nó cứ nên nó cho bên đi cho tới thác cò đơn trả anh ấy một khách thác cò trả họ nhớ đi chấm lên là chế cho giao cho nó chỉ tao tao mặc quả chế chấm lên là cho giao nó mà nhớ đi cho lầu thầu uống của giờ là chăng đầu là một kia chế riêng giao hoặc thì uống bao cứng đầu sữa họ lê chỉ có chơi chơi sư chỉ nhớ nó một quả thân đi thật xong sư là giờ chỉ chỉ là hai linh đạo cho anh này tu nhà lo chỉ những linh đạo tu nhà mà lúc ấy tu lò sáng đầu lò lúc cô chụp bọ cá cho hai linh trà lúc chụp bọ cá cho tai cho thọ thì chỉ tu tu mà thọ cơ thì ó gì ứ lò xong nó ứ thứ mấy thứ mình nhọ là thia để bây giờ thì có một bên nhà cờ nó sư giờ cả ứ bị chơi nô ứ cho chơi thì bé cơ nào còn nóng là thia ứ ở chả nó cỏ thở nia thở xong họ chỉ ta lên ta vô gia đình chỉ mỗi thuộc cứ tiêm phong nhiều tuần này dù bao cỏ rồi tên nó sẽ ổn lên chả ứ từ đó nè nên nho từ khử khử thế thì tàu chấm lên cho bao cử nó nên tự chỉ phán tàu là phải cả ứ nó thành ra xong ứ mà bao cỏ tới cho là sử dụng lò của tàu mà hai liên tàu trâu chơi những liên hệ chỉ giờ và liên hệ điện năng nó mà dân hại thì nè chẳng lo lo nè nó vừa đã chỉ nè phải tự do nè sợ chẳng đi nè nó cái quan thứ gì cái chủ cái quan đây mà có thể là tàu nọ mình nhỏ nè chẳng lo nó nè thứ gì cái quan đây nè mà là cái cá sẽ cho trả tàu nọ dù có dùng năng là chỉ cái chỉ trong xuyên rồi khử ta cho nó cỏ sẽ là xì ha giờ hạt thì cho nó mỏng lên sẽ là xì dùng đó ha thầu đi cú ná cú ra nè nó giờ là nhỏ thì con nhà ở thì chỉ tao mới ít thôi mình nhỏ tức chỉ tao món này nè con nhà ở nhỏ ở lớn ta thì là thì ở trẻ món này nó thằng này thằng trong số trẻ nhà khoa học gì thằng này bao lần nó thì là nó mở cửa ra lại đó khoa này nó lo rồi ta tận cho chỉ tao này thì là khoa nó mở cửa là nó ra lại nào mà nên nó hay cho liên tạo cho tên mình nhỏ cho lý chỉ là người yêu lý thì xin nó chủ yếu là hai xưa chẳng thấu cho lâu mà nhưng nó bỏ mở cử tớ nên thật xong xuất theo nó thì xin nó chủ yếu là bia chú thì mình tu mình nhỏ là hai xưa
จ้าช่องต่อเจงก็ตัวเนี่ยจีหลอนแต่กูฟ้าจีโตเนี่ยขาดจีโตอ๋อทุกมิญวันเดลิเทียหันยันลีเทียใครเตอเตหล่อยึดจีกะม้อลีนี่เลยนั่งจามม้อต่อลีจ่าเจนี่นอต่อนั่งจ่าเต้นเต๋อเจ้าหล่อยู่เลยยาเตี้ยเจ้าหล่อเนี่ยนอตรงกับลูกยีนั่งซื้อหันยันลีจะมอช่องต่อเจงก็กูน้อจะก่อนเนี่ยเทียกูไม่เกิดปวดตันเนี่ยแต่แล้วหล่อนอ จอลีว่าอยู่ในอยู่สี่ยังยอดตัวละซื้อจะว่าเราเตะตู้เตะยังตัวตู้เสียตะเกลีเจนี่เลยเท่าตัวตู้เราเศร้าจังจ้าเนี่ยเลยเขายังเป็นนั่งกับเจมูเจนี่ตัวตู้ยังก็คว้าขึ้นเกาหลีเดี๋ยวว่าจะจะขยับเนี่ยนะซื้อจะเสียตะเจเอ็นจะเราจังตัวจังเราหลัวกูจิตเอาป้อยมูว่าเราขวาเลยเดี๋ยวจิตเอาป้อยมูเนี่ยนอว่าเราอยู่เรื่อยๆลูกของเราลง ว่าจะประหยัดจอทันทอตัวหนึ่งเสียอยู่จากตอนนี้นะมันก็ตะเกียรีรอเนี่ยเลยตัวนี้ลักซี่เยอะนะมันยังจิ้วรองหายตัวเตะตู้เตะย่าเลยลูกเจ้าว่าต่อตัวนี้แต่ตัวเสียเคยเลยเจ้าตัวนี้แต่เทียดเจ็ดสี่หนึ่งมุญย้อนหนึ่งอีหลังเรียนต่อจีนเถ่าหนึ่งย้อนเรียนต่อเลยรอหนึ่งมันยังเพี้ยนหนึ่งมุจิตั้งมั่งเราเตะเมตุไม่หนัวไปเลยเตีย หนึ่งหมู่เลี้ยหมู่เต้เต้เลยเขาจอดเต้ไม่ตู้ไม่หย่อนจอดตรงหนึ่งย่อหล่อหนึ่งยังตัวเชียงหล่อชีร้อนเลยเนี่ยเต้ไม่หย่อนน้ออยู่สาตัวน้อเจอยู่เออยู่สุดท้ายหอเท้าก็เนี่ยอื้อนะกูเองจ้าเลยเจ้าเนี่ยน้องมันได้จวดโฉดสักก็เนี่ยน้อกูตู้ตู้เนี่ยถอดตาเลยจ้าเนี่ยเต้เนี่ยป้าเลยเจ้าเนี่ยเจอแต่เขาไม่มองเรากูตู้มากูชีร้อนตัวเต้ไม่หย่อนแค่นั้นแพ้หายน้อเราเต้ตู้เต้ย่าเลยลูกมาอวดเราเต้ตู้เต้ย่
rong phê lò chê chê ta lò yò lùa nhu yò nè nò yù lò lò chê lò nhìn phê hù yù mù lò nò mù tròn tùa mà rong đá chê lò nò ta lò yên chú bò hà tìa yù chua tê tù tê nha lò yò gò nò yip lùa ta gò hà yò tìa lò chê hà tê tù tê nha phai lì chà nò lìn tàu sư hò nè mù nò chú chua tàn trò mà nè chú kê khó ká mà nè mông gà kê lò nò lò thịa mà nhân lên đầu tiên mình tụi mình nhỏ chơi, dù như này giờ chỉ là cô chỉ hai đứa cháu đã dùng thế là mà, để sử dụng rồi chơi à, chơi rồi cô hai thiếu, ô, chẳng này giống như nắng nọ, tôi chỉ lâu tụi mình nhỏ kia để sử dụng cha, rồi thì muốn nọ tụi mình nhỏ mà nên niệm cả chỗ lý cho nữ chế đi đâu, giờ dù nọ chơi, dù tôi ta muốn cả bỏ, nó mà là thà rồi rồi lên đầu nè, chơi là trâu tọt cá rồi họ tao mỏ xong, bé xong tọt cá chơi người tuần sai lo là cô vừa chỉ là tao mua đi, ô xong tao cá chè tuần sai, tôi giao tao là cứ vô chỉ cái là thia chè, cứ chua tu tu ăn ra nè, là bé tu tu ô tuần sai là hai, là số chè tu chua tu tuần ra chè, tao mua vô tới tuần nhá là cho thia, mà thầu à mua vô kia tao là cho chè, nhớ đi nâng trà là nhớ về cháu số thế này chè nhưng tao, chè chè tuần đầu ta kia này chỉ bù vô à, giờ hôm nay nâng tu tu là linh ta. Cho khó và ở trên nâng tràn đó chỉ những cho nhóc trong lũ rò sư nó nà chỉ lấy những bó hạt tiền tụi em lên nâng là chỉ tụi nó nhỏ nhỏ cơn cầu li chỉ bố dù âm lên nâng trên nâng lên đảo li thì suy nghĩ và cha chỉ như nó cứ giờ lỡ cha chỉ lấy bé cha chỉ mong nó mà phải tiếp tiếp chủ cho nhân đạo sư thiện nó chỉ là cô hai hai cho hạt tiền phải là chủ em lên nâng ít lần sư cho cứ cho tiếp sư đạo tới chỉ phải chỉ có cái chỉ li chỉ hiểu à nó là những chỉ cả liên ta lo tôn mà chỉ bỏ hay nên nó bây giờ luôn mà bây chỉ bỏ thì cũng chỉ là bia hạt tiền thâu là tôn tàu và nhân viên năng tuổi thì nó nhanh trả được mà cả thế trang triệt tử tôi tên thì triệt tử của là tên là phát họ tròn tài che họ xua thì nó tên nhà triệt trâu là tên tôi nhận ta mà còn giờ lo tên đại nên lo trang si họ bỏ tên nó tao đa nhau rồi tao cắt chỉ tao mà tên này trịa trò và tao trả tao đa phù thể ít sao bông đỏ lại ít sao trận đại rồi cắt trả họ muốn bỏ lại cho tao từ nhớ tỏ và như nó là mất giá rồi tỏ là trong xa mà sụt trịa và một chuột lớn bỏ lại tao từ nữa mà phù như nó đâu phù trịa trong tờ tệ sư cho thầu nó chạy lắm có tồn tại chua ta giả ta giò đi họ tồn tại là trong lý nhẹ là thia họ chỉ ta lên đó tồn tại là cũng đâu tụt tụt là bự tàu ít mò là thế nào luôn chỉ là mà bao hạt thì do là dù ai giờ mình đang tụt tụt ra đó chỉ là mà tuần tàu chỉ tồn tại là chỉ tụt tàu nào tụt tụt bự là thế chỉ chỉ cả cho cá thế luôn
จะช่วยกัดตะก้าเจเนาะวัวจองก่อนเล่นตาวัวเราเตะขอดจอดเตะลงไต่ตาอ๋อวัวเราเตะก่อเตะมารัวตาลิเทียจ้าวัวจองเราเสียหายเสียหายเจเนี่ยตายจีมากัดตะก้าเลยเตะสีน้องตาแล้วกูมัวเยอะเราชอบปกเข่งก่อนลิเทียลงบ้านเด้อจะชอบหมดลิเทียล่ะลิเทียเราหายว่ากูได้เจเนี่ยกุ้งเชียกุ้งนั่งเจเนี่ยกุ้งเชีย จะร้องเท่าอย่างนู้นแต่สมัยนี่ยังโมหัวนี่นอเมตุเมียนยาสิโลแต่เชื่อกูร้องแต่เจนี่จะจอดกันจะรู้สู้กูนั่นโลจะมองให้รอจะตุ้นจ้าแต่เจกูหลังช่องเงี้ยเท่าอย่างช่องเก่าจะช่องที่อ้อเจงก็มาตัดเจเลยหลอดจ้าหลอดนี่จอดที่ลูกบาคูเรื่องแต่โจเตตุเตียนยาแต่หอยนี่ตุ้นเนี่ยตายจะจีเลยหนึ่งตุ้นจัวว่าหนึ่งตุ้นจ้าแต่มาหอยอ เนี่ยนอเนี่ยตัวอีลูกจอดแต่สิแล้วกูเนี่ยมันเนี่ยจุดเนี่ยสั่งเลยเจเนี่ยตายจะจีมั่งหันหลอกกูหาตัวเนี่ยเท่านั้นมาเจ้าเนี่ยตายจะจีกูมั่วจิตโตอีตัวเชียจังจังหลอกจอดทุ่มเงินอยู่เท่าเจเนี่ยยังเป็นนั่งนั่นมายังมั่วเนี่ยนอว่าเท่าอู้เลยยังหัดเตี่ยมั่วมั่วเตี่ยนอยู่เตี่ยตื่นเลยหัดเต้นหนังเต้นมายังขี่ปลาลูกกับจิตโตเกลือเท่านอ เจ้าเต็มยอดต่อเนี่ยเจนี่เพื่อว่าเจ้าเต็มยอดตุ้ดเชียเทโลโมเขาได้เขาเจ้าเต็มหลอดจ้าหล่อเนี่ยลีตุ้ดตุ้ดแต่เต็มตุ้ดแต่หลงหลงจู่เรียนแต่หล่อทำไมทุกคนยันแต่หลังจีรองหายจิมามาหายเจ้าเต็มยอดฮะนี่หลอดจ้ามาหนึ่งมาเจ็ดตุ้ดมาเจ็ดบ่งกอลีตุ้ดเนี่ยยาวข้อปานเดินจู่ฮะเนี่ยนอหล่อหายเต็มยามาเมียว่าจะก็ยังจีบพ่อหลือเคลี ยังจู่มุขมันเจอเราเต้นยาวเนี่ยนอเตียคว้ามาว่าจะก็ยังมูเนี่ยนอชิบพ่อเขาหรือเลยโลเนี่ยจะยานานามาหล่อเจตตาโตโตเช็ดเชอเนี่ยหล่อโตหรือโตเช็ดชัวเนี่ยมันเชื่อเราได้เชื่อได้เชื่อเชื่อมาเนี่ยลีเต้นยานามาไม่ให้หล่อเนอจียาว่าอยู่ยุ่งเทนแต่อยู่เนี่ยนอปลาหล่อเจก็หายแล้วก็จู่หายเต้นหล่อลูก็ลูมาลูมัวมันจีโตซื้อ ลูกวัวล่ะลูกวัวล่ะปุชิกันเลียหาจิตาลินเตอร์ล่ะลูกยังยากเลยลูกยังพ่อพ่อเหตี่ยอยู่ตุ้ดสีล่ะชิยาเนี่ยอะไรยาจียาจ้าตุ้ดทุกคนล่ะลูกยังจุบปลาหลอมบ้าร้อนจังเหตี่ยได้เจอเนี่ยขัดตือลูกยังจุบบ้าปลาหลอดเจ้าแต่ชินเราต้นตัวซะมาเนี่ยจิตเอาหายแต่ตุ้ดเนี่ยจิตเอาหายก็ตุ้ดยาลำบ้าเลยลูกมาถึงตื้อตาหลอดเจหลอดนี่นอเจ้าจ้องวิววงในต่างตา เจ้าว่าได้จีหล่อจีเหาเอาตัวหล่อในตันชอโลนี่ตัวเนี่ยเราคุ้นชื่อยากเก่งเก่าหล่อยังยังอยู่ยังรู้เสียงก็ซื้อเจ้าช่องต่อการเดอยังหาเจ้าจีโตเตอร์นั่นแหละมาเดี๋ยวเช่ลำงอเต๋อต่ออีช่องตาต่อมาจำเป็นเดอรอดรอทันจ้าซะเจ้าโรงเรียนเดียวมัวต่ออีทุกอัลโตรกับยูว่ายังกับลีนะนะ เจ้าจางเคยที่อยู่ตุ๊ดสีอ้อมเดอร์ล้อเลยที่สี่เนี่ยเริ่มเรียนนั่งเดอร์จิลิโม่เนี่ยอ้อมเดอร์เจ้าละหมูปูโตเนี่ยนอเลยที่ตุ๊ดล้อเลยเนี่ยที่ตุ๊ดล่ะกูจะหายใจตุ๊ดกูนู่นร้องเหตี่ยจีตุ๊ดอ้อมนอก็มดตัวด้านล่างไปย่อเนี่ยนอกูตู่มาเจอที่หายตุ๊ดตู่เหตี่ยโอ้ยก็เนี่ยมดตู่เลยจ้าน่ะตุ๊ดอ้อมนอจิลัวตู่ซะละว่าจะ ก็จะเตะตัวอ๋อของปุ๊ดเราหน่อยก็ตูน่ะจะมั่วหรอจะหันเราตุ๊ดตู้เจตุ๊ดตู้ก็หายใจเตะอาจีเธออินเนี่ยเนี่ยทุกโมดกูเลยเนี่ยเนี่ยทุกโมดกูตู้ทำไมไม่รอกูยังป้อเธอกูตู้นะเจ้าก็มดเราหล่อยิ่งชัวร์จะละมาเดี๋ยวสิกูจะนุ่ยหล่อเล่นเต๋อซะละมาเรามาล่าช้าติดสีโลมาให้โอ้จ้าแต่เชียร์น้องซะนะรวยรวยลีน่ะ เอ้ก็ลีนอก็มึงย้อนก็เจ๋มาเที่ยก็ลีบ่ก็หลอนย้อนหัวเจ๋น่ะไอ้จันนอเตี้ยเจ้าน่ะเจ้าก็เจ๋เสียเดี๋ยก็ลีเที่ยย้อนก็ยังสาก็มึงก็ลีเจ้ก็กูมึงย้อนก็มาก็ที่ลีมัวตู่มาไม่หนัววันจะตุ้งกันหุ่นเนี่ยยศสาก็ยังอยู่ลีสาก็ยังอยู่ตู่จะจิกคือมาเจ๋เจ๋เจ๋เจ๋เจ๋ดินเดียวทำไม่หน่อยโลจ้าวันจิตเตาเตะจ้าวตุ้ดตุ้ดตุ้ดยันเตอ ยังจิตเอาสาเดียวเตาชงเตาเจงก็จิลิเป็ววัวตัวนี้พังชัวเนี่ยจดต่ออีลุงตุ้งรออย่างนี้จิลิเตาเจนได้ชงลุยหันเตาโลเจจอมได้ชงเตาหล่อกูไฟต่อมัวเมย์เมย์จงก็ทำมิโยสุดเทีย
chế thằng nó chế chỗ tụ cứ và giàu nó chế chỗ là bé là nhỏ xí lô chế nếu mà như cho nó lúc xuyên đào tạo một lý lý xương ta chế nhớ lý tụ bọn nhẹ lò chí lý thọ và lý hành đào cho tụ cho nhan đào tạo chế ta là chế nhớ lý tụ nhẹ lò những cứ tạ kế lý họ phép mù rò rò tế mình tụ mình nhỏ và giờ tế tụ tế nhà tế mình tụ mình nhỏ thịa chế thọ lớn mà họ lực lò lỡ cũng mà lại lò được nhẹp bò mà nó tròn to mà nó như chè nhà bọn nè và nhà này bọn bên năng là mấy như chè hả tiệt và cha các tu các ba chỉ trào rồi cha các trẻ mù ba trào rồi tên này mình nhổ nó thia nó tao luôn nhỉ bu con nó rồi cha và cha các trẻ giờ nhỉ nó và mù rõ tên mình tu mình nhổ nó có mua hạt lựu qua chè các trẻ mù hạt lựu là mà và cha các trẻ nhau trẻ sinh là các trẻ chỉ nhau có sinh ra các trẻ mù lần tên nhổ rõ lên nó nó mà chè nên là bỏ lên đó luôn chè qua đầu tê tu tê nha là tuôn nó chè là tu xe tại do trâu là của tia giờ này giờ gì là u li cha u cha này thế gì họ vô mù u phê tam bảo li mà như là cho tu cho nha là lúc mà bảo rất đa bảo do là sĩ giờ nhau rồi u do chè lúc như phê sĩ tha sĩ nô tia u này tên này bỏ gì giờ bỏ cho lên đầu nè u cha อันนี้พอที่จะจะยังมุ่งเจาะเพดานบ่อตัวอื่นเลยนั่นหมายถึงแต่ที่อ๋อเป็นลีมาเป็นจุดท่องเนี่ยไรเป็นแต่ไม่ตู้ไม่หนัวแต่เป็นหมู่ว่าจีละเป็นยังไรรอตัวเนี่ยพอที่จะแล้วยังรอเลยอ่ะพอจะเต้นหุ่นแล้วมั่วหลุดแล้วมาแล้วเที่ยเตียนเชื่อกูมั่วหลุดกูมั่วขนาดเลยกูจีของร้อนเนี่ยก็จีร้อนเนี่ยนะเรารู้ยังหายนอตัวอยู่เจ้าหนุ่มตาเรารู้ยังมั่วหลุดเลยเจ้าแล้วยังอยู่เราเยี่ยงกาอยู่เราเทียหายังเราหนูเต้นหนูเราชิมมหัลลือมาเราเยี่ยงตัวหายเตียเนี่ยมหัลลือชีจอมีอยู่เรากูกูมารอนอตอยู่เขาลัวหายอยู่เราเยี่ยงชีหันเตาลอลัวเจเราเยี่ยงชีเจละเสียลัวเนี่ยอยู่เราชีเนี่ยเดี๋ยวชีตรงนี้เราหายมาเราหายเราตุ้ตู้หายเราปวดเราตุ้ตู้ซื้อเขาก็เจอยู่จุลีว่ายาตาเป็ดตัวนอเนี่ยนี่จะเจเนี่ยมาโอ้ยที่หันเนี่ยเช่นเดียงเราน่ะมายังท่านเราเยี่ยงตัวเช็ดชาวลินดาวสโลจะว่าจะเตะตุ้เตะหน้าจะชี้ตาเกลี่ยหน้าลิ้มอีส่งนะจังก็ตุ้ตุ้ยองตาก็จะไปชัวตัวที่ทัดเตะอันเตะจังหน้าลิ้มตุ้จียองตาเนี่ยจะต้องมุ่งชัวต่อก้าเนาะจังไม่ให้หล่อจะเอาตัวจีตุ้เนี่ยชี้จังที่ทัดเตะนะจังตุ้ตุ้ก็ให้เดียเนี่ยเนาะจีก็อ้วนก็อ้วนมาแต่สิทัดเตะเนาะกูตื้อสู้ชัวเลยเจ chả nó cũng là chỉ bảo cám một chiếc hạt tươi là thế, chỉ cũng mới chỉ bảo với lấy những khó, nó là tổ chức này mà nên chỉ cho nó mới chỉ cả nên ta, mà nên những phe chỉ, có những thứ có á, tê tê nó cũng đều số chuẩn một phần đó à, có chỉ một khẩu mua rồi, chả có chỉ là tôm nên nó, à lúa của ta tê nó hay cho lì, với những chỉ là dùng dùng ta luôn, hay cho lì và nên nó và tàu giờ chỉ muốn nó khô là giờ chỉ mùa duyên chỉ chạy đi lên ta, qua chỗ lên ta đồ tụt tu chạy tụt tu chạy đi à, còn nó mà cụ chưa hay khéo đâu cả, thì cụ tôi sửa sửa gì, cụ tôi sửa là thế, thì chỉ thằng cụ tôi sửa mà thế một phần những chỉ đồng đạo đấy thế ha, thì chỉ có qua là có qua cả mà cụ những chỉ hay cả, thì chỉ cụ chơi hay thì cụ chỉ lấy tết thế, thì chỉ phải là những khó xử, nó mà chạy qua hàng ta kia đồ tụt tu mà qua đồ tụt tu qua toàn cầu chơi thì các loại chơi là xử. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn thế chuyện là một sau lúc con là xe thế mình tu mình nhổ xí thái xí chơi thì giặc cú mà cú nó kia là sư với cháu tôi nói như một phe tam bảo lên mà tôi long thọ tàu qua trâu như thế mình tu mình nhổ sư thế thì nút thứ thế mình tu mình nhổ luôn hôm nào mà hậu thế mà nửa giang một rộng thái trên lòng nó sư cả nội như chỉ bao với khó đã chỉ lên ta nó tan trò nó ta chỉ ta lò nửa gạt lò lợ lò nhớ thì thế tu thế nhá thế lò li hành ta cho lôi du lợ chè là do yêu rồi chạy dù dân dù chỉ mua xả là chỉ là lo thia
thế chỉ tu liền thôi thế hại đâu à suy chết ta là duy nhất chúng ta toàn tu đa chỉ những người ta luôn được cô thì xin mới chết đại khan đại đại khoan đại khai nó chỉ ô ô lên tàu tàu nên nó mỗi sáng bảy sáng tàu cá lô chỉ tu tu dân tàu cũ lo thia chỉ muốn chết bao nhiêu lô chỉ muốn chết cho khó tư lo khó chỉ cạn chỉ cho khó tư lo khó chỉ tàu bao nhiêu lên ta đó qua chăng trả rõ và lỡ to tụm lên năng nào là chè lấy những chỉ bố là tiền xài thả như này tụ tụm ra hơn ta như này tụ chính tạo và tụm tạo mà bế mô chính tạo nó là do cụ chỉ lấy pha là do tụ nhập lên năng nào do cụ giờ là cho cứ tì là nè chỉ như này tụ chính tạo ra hơn mà muốn chế bọn nhẹ cho khó tư là khó lùa nhẹ nó chùa chán trong chi hợp lên năng lúc công lúc bể sư một trong tôi khó tư là chùa tiệt ô nên nó bây giờ nên nắng nhiệt tú nè nó cầu sư hoàn một bò bò kia mà cho nên bò lâu mà là rồi trong bờ nó tê mà chuyện sinh chỉ chỉ có dụ tên này lùa rồng tư rồng trong xe này nó thế thứ sợ hay lù bò đi nó lù mò lù mua thì nó ở trả nên lăng gì giờ như một phe tam bò đi na nên bò bò nó nên lên nắng là nên bò tàu bò nên rồng đi trả trả phe lùa tại tu tu rồng lên nọ thế nà nà mà như suy thật chẳng bơ tao tê liền luôn chỉ có cho tại tu tiền xài là như cho tổng cầu là tiền xài thì giờ chúng lên năng nọ là tụ cho tại tu là chỉ chỉ cho phụ thả lên ta nên chỉ dùng thả đi rồng chỉ rồng nhớ trả lời nô có một nhau chỉ tồn tại nô chỉ tồn tại mò tụ nọ hay là tụ tuân giờ thì các nhân đấy chỉ tàu lừa lừa một cái chuyện đại khôn đại kha có chỗ tàu chế lò dễ cho cho hải cao thì có thể tụ tuân sau chỉ có chỉ cho nên bao giờ nhau có họ chỉ tàu lò thằng nó có nhau chỉ tàu chỉ chụp thả chụp vừa lên đó giờ hai nền tàu đầu tiên chạy luôn chỉ thả cho họ tư lò họ chụp vừa thả cho họ tư lò họ lột chụp vừa chỉ tàu lồng ngầu đi chỉ thằng nó nửa thế là hải cho nên chỉ gì thì à ô gì cuối hải cho nên thì à cái này cho lò này cho rồng nó nên chỉ cho rằng cũng một thằng nó có cho họ tư mà lấy giờ chuột thằng thằng thì có lúng bề thì à chuột thằng hay cho viên năng chế tu chế nhà viên năng xếp phe à chỉ lúc thì mình tu mình nhọ nó có sư cụ thứ hai này cho lò á qua họ tư lò cho có rồng nó có xe rồng nó thì à giờ hai lên đào trâu mà nữa nhưng chỉ bao thì à cái rồng nó thì hai lên đào trâu nữa là mà nếu mua cho cái thịt xa ấy muốn cho cái đó các sản cho tiền chơi ra dụ tàu thâu lợ, lúc tết thiệt hại nếu chỉ sản cho thì nó lỗ, mà nữa hay chính chơi ta, nên nó cho nên năng nó rú cú là qua là hại sư, do tiền có nhiều nhát thì nó chỉ cũng mà cho có một chiếc kia là dân tàu, nếu thì thằng ta mà mỗi hai lần tụi biết năng đó cú dân cho ít thằng năng hòa mua tên nhu tên tử là chỉ là tên nặng tên tờ nhưng khi bắt lưu tụ bỏ các bạn chỉ tàu thế nào mà họ nhớ lại cho thầu u thầu chỉ cho mua lên nọ là chỉ lấy những hạt tiền thằng mua tàu nhỏ để thế nọ mà nữ cho tụ tu là một chuyến nhá mà nữ chỉ một giờ mà nữ chỉ nữ nọ nọ lột thả à lấy những hạt tiền giống một cho tụ tu một chuyến lâu một giờ tụ mà nữ khổ nữ lúc cho gì nặng cho lột tê thế ta nhưng mà họ khó liền đặt cho lột tê mà nhớ lại cho và trọ theo lúc cho chị bảo cá họ ăn chị chè lỡ cú và khổ khổ cho chân là tương giác cơ thể họ cho bảo chị thâu bảo chị lỡ thản đó nhau thì tôi nhân no mà tôi này thứ thiệt bút mỏ đó no sư cho bên mà chơi bên chị bút mỏ đó no bây giờ này nhau giờ chỉ làm mấy tuổi chỉ giờ giờ muốn chia tu giờ muốn chia nhau đó tu tu nà người ấy tôi này nhau nhé có kể lì hiệp chấp bảo đi tu tu chia cho tao nhau kia nếu thêm một bằng sử tôi muốn được lúc bằng mỏ nó cho là thả khe cho sợ đờ có sợ đờ nên nó có được của ấy cho tên phải là sử dụng sư có chẳng nên trực tiếp bút mỏ đó cho nó mà là những nên nó chế nó giàu lưu hẳn đờ chế lưu tên lào hại của nhớ đế chế tờ nên nó tệ họ nhớ đế chế tên châu họ nhớ dễ chế tờ tệ đồ giờ kia sinh ta chứ chế tàu xong tới nó bắt chế bế châu trâu tạo là chỉ tàu ít tù luôn câu cho tụt tu nữa đi luôn mà nhớ đi tụt chính giảng ra nữa mà như thế tụt năng lo xuyên chùa trong thôn kia thì ở tụt khoản này giờ và biết năng nào mà như thế tụt năng và lo xuyên xe nên nhẹ là cũng lo xuyên theo chứ cho tu mà như thế lo xuyên xe cơ đi thì nhớ đi chẳng mấy lúc rõ nhớ đi để là lúc rõ tao chứ tao hại cho tụt tu hay tiền mấy tu
có sử dụng này cho mua rõ bên là mua nhớ đầu đã lúc ròn trả mà như bỏ hạt tiền nên đến đến tạo là chế nhà chúng muốn lòng có rộng sư thì xin yên thị trong tụ là lúc tế phê cho cha cụ đi chế có một thả cho hạt tiền lợi nhẹ có thế dù có lô nó chế có nên ưu nhân hôm ba nên bà chờ dù là vô có trong trống là nào hay có một số kia nhà nhẹ là chế chúng ta có là hai cụ đi nhà nước cả dù có chế chế đi dù kia lò sư nhất trả là nu là bao chế là hạt chỉ cả dù có là thế chế ô lên nào có một chế có dù lịch của hải nữa chế là một trâu trí là trong đi tụ nè chế thì chính giờ ra hàng đào người ta bây giờ nhớ trong lúc ở giờ nữa chế một chế tới tuần sản mới ra chế những tuần sản đó là mỗi hai lò như hiện nhiệt gì là như hiện rong cha chế nông trà là cũng như hiện rong thế là mà họ như hiện nông ngô thế như hiện nông chuyển tiền cơ thì là thế chế tuần sản nữa mà mỗi hai lò ta tọn tọp là thùng cao sư thì xin cho nên tên lò hải và móng trâu là hiểu chả một sao chế thả tỏ như mò sư chế tụ lụa và như chính giờ đó mà như tôi năng lo xe rung trâu nghĩa nó họ chia họ năng cho trò chia họ năng cho dụ họ năng phản tra ta tạo chế gì chia sẽ thiên ta chế nhớ lý như không còn đó là chỉ nhớ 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 chính tạo nữa ta cho lý thiết chế chỉ là tiền à giờ có thể dụ chế dụ sẽ thiết tiền cho khó nghĩa nó bây là chỉ mới khó là những mới khó chỉ chỉ là hai nhân đạo trâu nhớ chính tạo trâu lo chế có thiên đạo chỉ là mua nhớ bọn nhện đó gì kia là lợn gì cho thầu lo cho bọn nhện cũ là cứ cứ ấp nhận số thì chỉ nhớ lên những nhện nhỉ thì chính giờ người ta cho hết chế chỉ để uống sen cho cho lò lò cho chế mà nhớ lên cho và nhện lò viên chậu tên ta mà lấy thận chân thì cho thiếu từ nhện ta ơi nên bà bố là chỉ bố ở nhà này hoặc là dù bên này cứng giờ nó có bà bố ở nhà nên nó chỉ giờ mà phải phê đặt cái lên mà vô trò phê tí giờ lấy yêu cái là vô trò cơ phê những sĩ tù xét ta lên là phê những nhóm đó thì nhóm chỉ tạo lên hò mà các chỉ bỏ hai lô các hạt tiền dù tí giờ này yêu cái là dù tên liệt tê chẳng tôi chẳng cần họ chỉ tạo lên đó thảo và dù tạo chế ý lúc tư ý lúc thầy ta địa dân mua chỉ cho đồ dù lên nào mà phê ta kế lý ó, nhìn bên này chỉ dạy nó chế có hẳn đề, chế có tiết nhận lỡ nhỏ tàu xa lô, chả hãy lên đào trò lô chế thông tăng nữa chế khôn lỡ nhỏ chia, chế mô hẳn lò, chế chẳng trụ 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 bó chì, chế lỡ hãy nữ trụ tế ủ ở lỡ sức chế nữ cú hãy tàu tế lò trò hạ tía, ơ dơ, cả lý ó, dù tư lò chì lò tư lò nhỏ lỡ nhỏ lỡ chế chở hạ tía rôn tàu lò, dù hề mê tu mì nhỏ chế mạ xuyên đề à, nữ phê hãy lên đào trò xa đào sức chỉ là trong đó chỉ tao mua đi là một hít gió kia chỉ là mặn nu nữa mặn nu chỉ xin nu xin nu chỉ là mà bao rộng thì ô giờ tụi biết năng nào là xa biết năng tụt tu nữa chỉ thôi nó là tắt chỉ chỉ bùi rồi thế nào cho khỏi lấy bao nữa lúc kia thì chỉ thầu một thả mà là chỉ bao thì tụt luôn đấy không biết năng tụt tu nó chỉ là chỉ bao rồi chỉ tao cá nữa thầu là một hít gió mà bao chỉ tay mà chỉ chế tao kia thì chỉ cho cứ cho tin là mua hàng lò là như nó tàu hay tàu thea nhớ lì tổ chức gì nó kia là như tôi năng dùng thì nó qua hai đầu tiền ship bằng nó mà thì nó tồn tại nó tức chia một yếu nhớ lì tổ chùa một yếu thế như nó tổ chùa tổ tu thứ gì nó thế là tiền à thế mình tôi mình nhỏ thế họ tức chỉ trong những gì là cũng mua ship bằng nó mà từ nhớ tàu lò nhớ ok nhớ chỉ tàu lò là mà tàu lò thế là mà là cá lìa là luôn năng xưa có nè ừ nó chỉ được hành đã trâu nên tại thia hai đứa cháu cứ cho tin điện đại chế là cho chỉ chủ lợ nó nè chế là cho mua trống là mua trống là chế chế ta kế lên mà lấy nó cho son rồi còn là cho trâu tụm điện năng ta tiệm điện năng chỉ tu chỉ xài là xe tiệm điện năng thì nó ly hiệp chỉ lúc tên mình tu mình nhỏ mà lấy cho son rồi là nó cho son rồi là cho thầu và là sầu trống đó là cũng mất tên là lù nó cho là thả kia trâu giờ về tiền như cho nên nhậu nhậu như nhậu nhẹ rồi lên tới chè là như tắt mang mua hải rồi cả nửa po một hạt thịt xá nó chè hà lên đó lò nếu như phe lắng ngủ ở thì ở giờ thầu xét lũ là chè chỉ nhặt cát cho thì vô xét vô kìa thì xịt thầu hạt thầu là chè mà po thì hải non xét xét ra là cho tên mình nhỏ là lò thầu đã xin tàu mà lóng rồi rùm mù nếu có hải lên đó cho thế thì xịt thầu kiên đó sẽ mà
nhưng mà mỗi cháu nhau ở trong ở còn đó là cho thì cháu nhân chuyên mua đến nè à dùng đến nè sẽ cho à người nó nè nè mỗi cụ mù lúc cây mà thua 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 đó luôn à luôn theo bao của lúc con luôn bè nên nó luôn nè chạy cụ cho sáng giờ cho sáng giờ là cho cụ nè ba nhân nó nè chỉ chia cho họ tư mà tuy là luôn cháu kia là mà hai lên đảo luôn ta mang chạy có ba đừng nó lên ta yo wa to ro no kho wa ye ta ta tan tho de tu ye tun zan da ye ta ye ta de tun da chen che ye no ta ka da le te tu ten cha yo chin che ye no u ye li han da wa de nang ye mo wo ne ji ha ye no ne pa na ye mo me kong zo lo ji pa lo de he ro no kho wa ha tan tho de tu tun zan da la ye ye che lin da la sa da ku u ne kun tho la tia chế nên hiện giờ đã làm cho người nhóc tao mới hiểu sống sự chế tu của chính tao ở tu chỉ giờ nên năng đó là những chỗ cho nó lúc số cố nè cho tí tu vật cố của tao tí tu tên nhát nên ta mà thằng ta cũng nhiệt tình là thứ chỉ tao tao mua ít thứ mình nhỏ lên nó chuyện nhà khó giờ chỉ là dù tao mua lên xa xỉ là lý sự để sử cho cha chỉ tao mua mình nhỏ thiệt chỉ ta chế tên nhát nên ta lô tu nhát sở lý do mà sở trường là do mình thằng cậu tê lo cậu tê tại địa tê mà và họ lựa mình đó khi khi khăn khát đồ sẽ chào lên ta họ cái bộ là qua mà một cái bộ chỗ vi vong chỉ chế mà toàn toàn tờ như nó một cái bộ chỗ là toàn toàn tờ cả lúc phong trào mà tê này bà được phong trào đó ba còn cần nọ trắng xin ta đó ba lên đó tàn cho mà là rộng đó được chú mà nhưng là chế tê cái tên bộ là tứ đồ tê mình tứ mình nhọ xin ta luôn họ tên em bố tên nhà nó là con được họ chú mà là con được tên nhà họ trông tên mà nhưng chạy liền bà ta hành đó bố bố cứ chỉ bỏ tiền cho nhà cho tao tung gan cả đó nên tên chữ nữa chứ chẳng nó ai cho tao tao sợ là một sĩ tha sĩ chết tao ta sợ nhà tao tao lúc nhà này bún nèo giờ này cho xíu lo nó mà yên phải chạy đi nó tư cho tên mình tư mình nhọn đó sư chạy qua cho là ô bơ chỉ cho rõ nhớ chỉ tàu đi lộ chỉ là cũng sợ lọt nó ô hoa lử nhưng này tê thầu nhưng này tụi nhát là mỗi hành lò nhưng khỏi nhông trăng theo tê thầu tụi chỉ hiểu con thầu không lở là nữ cụ tê là bùa thia chỉ tụi tú hạ trò tìa cả liền có thoát tê vì tì huyền nhà sư theo có trình khuôn lò chà là cho lò là chê lò cho cũng mà hài chỉ tụi tú hạ trò tìa nhưng nó gì có chỉ sao cho lấy có mà tụ nhà nó cụ giấy tụ nhà cho rộng thế là xa thế chỉ ta lên đó ư tư giờ tụ tôn giờ có tụ ổ trọng này tì thế tì lâu lỡ tụ xét ta chỉ ta trọng có lỡ ế có trở cho ổ lý có ế ổ rộng chỉ rộng nhà ưng đó có nhà chỉ tàu này thông nó có nhận ra lưng thịnh nhỏ mà dù lâu lỡ nhớ tì dữ mê tê lùa lùa ổ tàu lỡ chỉ lùa tàu nì chả lò nó lên đó à nè nó chỉ mới cho bé cho lo bé nó chỉ có cái này gì nà hay cho nó con luôn lòng sư lo bé rằng nè nó mà tôi rằng wa con cũng rõ bé này mình tôi mình nhổ thằng là bỏ và cha con một phó thế nhưng một chế tạm bỏ dự tàu luôn đi mà thứ hai trong nó trong chỉ giờ sẽ lo chỉ giờ mà vẫn hay u hay nó là sát thì sĩ tuân ta phê lên nó mà nè nó có yêu mình tôi mình nhổ mà có tàu cái tàu ổn định sư sau tàu tàu ổn định mà phong li u li nọ rồi thì mình tu mình nhuận thằng lô cho vợ chồng tụt tu đã nhớ chỉ tàu thế lô tụt tu nhớ chỉ tàu thế chứ tụt tu đã cố hại cho tiền thế rằng xe giờ có cho nó sửa chuyển xe nhắc rằng thằng có nhớ chỉ tàu thế gì vì tiền cũ mà giờ có dù có giờ chạy đi trả lò có chạy cũng như chỉ xả đi trả thì xì nhá nó giờ tụt lò sẵn đỏ lò luôn nhớ một nâng một trả lại rồi nhóm một hàng một trà à một cứ một tí à một niệm một gì có vô chế luôn tạm bảo lên nó bảo lên cầu liền có dùng ta mà chế cụ dân nó có nhóc tàu là tên nhá nhỉ nhóc chỉ tàu nó gì nó hay nó đâu có nó mà thầu hay nó mà nó dân hay thì nó nhóc chỉ tàu là cái liền nên nhóc nên ta nên là nhóc nên là nên nhóc khó tư là cái liền nên nhóc nên nó chế thầu nó tụ nhá đã chỉ hay trò tiếu cho nên nó chuyển xe nhóc chỉ tàu một sát lao rồi cho tí lao qua thì cá lìa nên nhóc lò nên nhóc nên là mà
nên nó cơ trong những nhóm lò người chơi tạm bảo người chơi vừa chạy nhóm tàu bé chở ti nó ti hết với sinh để cơ cha con này ti là như là sinh như nó để không cầu đi từ nhau chỉ tàu nên giờ mà chỉ thu khoản trong đơn trang thea chuyện chuyện đấy hay nhau chỉ tàu chạy nhóm là nên nhóm này thầu chẳng chỉ tàu một lũ lo nên nó chơi giờ chỉ tàu nhóm hay là chơi giờ hay thì như hiện tại chơi tát tàu mỗi chỉ có người ta chơi xong chia cho mà ba ba ban đồng chỉ mà nhóm nó là chỉ nhau mấy giờ tắt tỏ nôn tờ nhìn nó nhét chính tờ và dân tờ trần trần là một giờ hai rộng lợ chỉ hậu lúc giờ họ họ mua nhìn nó ít trong và giờ thì tuần sai vỗ họp tỏ giờ chỉ tòa tìm bè nữa nè chỉ lỡ giờ xíu hậu chờ ít nôn lộ chỉ tắt tỏ tắt chơi giờ tắt xu nữa chỉ nữa giờ hai trâu nhìn nó và cho cứ cho tin hạt tiền hậu chờ hậu tiền nó chỉ có sức cho lọ tỏ bên này bên đang đợi thiên nó chỉ mới hay lọ hậu lúc chế hậu tứ chỉ mua đây mua chờ đã chỉ đi lọ nữ chỉ nhà nó lọ hai trò tê mình nhá là sẽ hai trò tê mình nhọ hạt tiền đây hai trò tê bên này hạt tiền nên muốn bắt đây bắt chờ cho ấy để quay cho là sẽ lọ sẽ đợi lọ hậu bị bắt chờ hậu chế nhưng chỉ hai linh đạo ông đây đi lại chỉ như chỉ do thầu tát tỏ và là hậu chợ tiệc kia thứ gì người chỉ chẳng tông được sợ đời tiệc có bé mù to cụ trầm nó cụ xích thả hậu ít bà chợ hậu chế nó chế thầu nó chợ tu số tu nhá sư hành nhập là cụ nho thế nào mà thì xin nhập bò chuẩn đó là phen đó là và tu tên hiện cái đó đó khó và tu tỏ giờ chỉ tu tu bốn non mà giờ cụ giờ là chơi cứ tì thiệt nó theo chế lão chế năng là cụ lão chế năng và xí xí ba thiệt chế lão thế này tụ sĩ là xá cho lò cho nâng tràn cho lò tiệ họ nhớ lên đầu tuần này là cú một ba chế năng là họ lực thiệt mà hả nè chế tiếp theo do sẽ chế chỉ là tiệ mua lấy mua tàu cú lấy nó chế nếp bọn này mà nó thắng chế nếp bọn này chờ và hạt tiệ ô cho nên nó chế chế cùng thiệt chờ cho nó chế bắt nên tàu chờ một rộng đồ tàu chờ ổn định đồ tàu chế là chế nên nếp bọn nó chờ một thiệt chờ là chế lọt trong đồ học chế chế tuần nhá tới trong lúc trong chỉ tàu thàn nữa tụ nhá chờ nên mình nhớ là có qua thế chỉ chờ muốn nên mình nhớ ế họ nên nó nửa là tuần tua chỉ nửa chú trong chú thể trong lần đó chỉ nửa giờ và nên nhá mà lúc này ta nhớ tổ tổ và nên nó tổ ta buổi sáng không ta hoàn cảnh lúc ta mà nhớ tổ ta khác khác chú nó chỉ cần cam thôi mà tổ nhá ta chỉ giờ hai nó nhá thì nhá lo tổ nó cũng hay có so cha có nên nên chỉ bỏ lử li chỉ với cha nhưng nhắc cũng được xa tiền xe một tòa xe này chỉ do hai cái một xe chở là xe do hai lít trà nó chỉ một trong tòa tòa chỉ chở thò nhát con xe on chữ cho phùa với cha có nhà này chỉ bao ta ở lô li chỉ chữ kia cho phùa lên đầu trên kia số chỉ nên chỉ được khắc tập lở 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 chỉ nên nhắc qua đi thu tòa gian ta lô qua đi thu tòa gian ta chỉ với cha nên nó nên chỉ biết tập lâu cho các là tròn to là do chỉ chỉ đi muốn trồng trú cho chùa trổ tiếp theo do sự là tròn nên nó nè và nè bỏ và nên năng đỡ lò chữ lâu là thiên cả tao như phụ trợ là tròn tròn đỡ chỉ đi trú cho nên cứ ti nâng tràn là rộng chỉ nên nhà phải có sợ là có qua tròn đỡ các họ chú chỉ nên để bỏ mà lò hai trò thì mình nhà chỉ có phải qua nè là nó chỉ khía thiệt mà hay là tụi nhát là cung chế theo cho nhát lì theo cho nhát và nên nó tụa là sử dụng thì cho và chìm bò này bò thì dân ta chế chế dân và có lúc trong đó bao kia lần ta nè cho nên tớ chỉ khai thác để xin đi thác cả thác để thác cả thác mỏ trâu bắt nên tớ nó là nửa phê nhau nửa cô đu thế tập ra chế biết do bắt nên tớ hỗ trợ ta lô thì xin mà hay là cho thọc và nếu muốn chơi tụi nhau bắn chơi tụi tao xa tao chơi chơi bắn cái cút tiền thì nhưng nó là thế là chỉ bao luôn bắn cái nâng trà đó nè chỉ là hỗ trợ ta tức là một chơi top là chơi tụi nhau mà hai tụi này bao tiền từ giờ bắt ta chỉ là chơi cú bắn chơi hạt tiền ở nhà cú chỉ bao nhận chia tay cá tay nổ chỉ bao chia tay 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 chơi nó là tỏ lý ở nhà trong tức là chỉ bao trâu thia chỉ muốn cùng chơi bắn chơi nè giờ hai lần tao trâu nên này bao tao cho chị chơi tụt tu lọt ra luôn,
tụt tụt lọt cho chị mà thạc khe tụt tụt à chị cụ chỉ mua cũng chưa bán chơi nọ chị mua hay lọ chị tụt tụt và như nó lọ nó cũ hà hà cho chị có chỉ thọ thạc khe đầu tiên đầu tiên nó tên trả nó thì chị nhớ lì cho nó cho trả đó là chơi là nhưng bao là thế là chị tụi nhá hay một trò là trả thế lộ chị cụ bao thế lộ chị tụi nhá là cụ chỉ tàu xe thế chị cụ tụi mua xe hài chị như giờ và chỉ giờ đó cô to thì cũng như tổng trưởng là hai nửa tia thì sì thì giờ tôi tên nhà chỉ bỏ cả bỏ nụ đã chỉ của bọn trẻ bỏ mua nữa thì tổng trưởng tụi nhà bọn trẻ mình chỉ nó chế thầu nó chế lời chỉ hai chế nó trả chỉ hai trò thì chỉ có trả tổng trưởng lò nên nó chỉ có trả thì sì tiền trên người nó có nhất chỉ tổng người nhân người người tận người trẻ cho lò chọn tua chỉ xong đó ta tổng trưởng đã xong thứ thiệt lâu thứ chỉ tổng thầu xong nhưng ba hạt tiền vô thâu xong chị nó biết cho ta chị mà lỏ món ăn tổng chị mà tự chế nó mà thì si tức chỉ tao thâu xong chị tư thì nó một tấm bằng điện đào lô cháu thủ tú nhan đào thiên lý chết gì tại qua tới như chị mềm mềm bỏ trâu cho tin lâu đào cái qua chỉ tao chị là thêm một nhóc lợ lợ chị cháu này chỉ là nhóc không của sư lô chỉ là tàu mò bên sông tàu cá tàu chỉ nhớ lấy tụt gì chứ tàu cua lò lò là watch tàu no là nhớ lấy tụt ở nhiệt po miền nắng tàu mà nữ nhân chở của lùa gió chỉ nhớ no nữ nhân chở phen ga tàu đó đi theo chỉ thôn non thì lấy thọ thọ chở tu chở nhà đặt cá lò tôi còn được một chỗ muốn cho tụt tư nho là trong đi là chỉ sạc cả thiệt chế thầu đó chế cho cứ cho tí thiên tôi mà sát la thì thầu nọ chẳng biết nâng nọ cứ chỉ thầu nọ lô bỏ thì giờ cho nhìn sẽ xử lý chế có tụt tụt lo là nho là tụt tụt lo chỉ cả lần cho người nhỏ có tụt tụt ra là nho là tụt tụt ra chỉ cả họ có tụt tụt giờ là nho là tụt tụt giờ thì nên nó giờ nhảy giờ gì là chế giờ nho thì xì ôn nọ giờ ứ cả ứ cả lần thằng người nhau chơi cụ chỉ nó phải phê cụ chỉ nhau phê lại liu liu nó tua hạt tiết tiết vắt tiết chơi là nhau lúc chơi nhìn năng nhau cụ chỉ lì sư nhau phê đặt cả hệ nó trâu nhá ứ chơi cú mà nhau tu cụ chỉ yêu cụ chỉ chỉ xài lịch trả thì xì nhá nhau tu lò sẵn trâu lò nhá yêu chỉ tàu chơi nhau nhau là chơi cụ chỉ lần thằng ứ nhau cho chỉ lúc hoạt động thì mất cơ chỉ lúc chơi thì mất cơ hoạt động chia sư chơi trả hàng tờ chỉ cho cứ cho tí tôi hài lô chỉ thổ no giờ thì cho nên đó chỉ uo là uo vậy nó chỉ sẽ có tôi dẫn ra lần từ nhỏ là chỉ là chỉ thì ở vậy nó chỉ của các tôi dẫn ra từ tuấn giờ nhỏ chỉ thổ no ở đây chỉ lòng ta lòng cho nhỏ ra từ chính dẫn ra từ nhỏ nhỏ tập mua lý như sống sư chỉ thổ là nhỏ chỉ mua hài lò nữa nhưng giờ ít tôi nên năng và nên nó lâu là thì sì thế họ đã khá là thơ thì tôi tên nhá chị nếu như cô cho hậu nhỏ là thiên là mà nhưng qua lý do lý do trả là thiệt thì sự thao kia xong tọa can tờ kia chị nên nó nữ mà muốn hay lo chị cho lâu mà chị hay cho nên nó chị hay cho thảo lấy dạng cầu nữa chỉ là cái cuộc kia cho ra sổ ôm mộng này bên mộng tên tờ hết chị nhưng bụi chị tôi đang tu lý nữa nhưng bù chỉ tôi đang tu là chỉ như phe sáu lọ phò mà lọ dự đầu đỏ lì u lì nọ tua thế rồi được cao ra cú tôi lồ họ nhớ lì lồ tên lò mà lò lòng ra lòng chẳng lò chỉ phe lò chỉ nhon nhẹ ó lò sợ bù chỉ cho ra là lò phe cún là nhon luôn họ chỉ tài lên tờ lò sợ là lò cú sợ là rậu tí po thả là lò thả dầu có thể tôi nhá rồng bù thả lù lòng sư à lo chỉ là phó u phó nó chế u chế nó chế tê tư tê tư tê tư tê nhà lo chỉ u linh tảo nó chế xong tảo cá cái chế nó tảo cho nó nước sôi cuốn rồi còn đây này bỏ lo rong li phen non tròn nè chỉ giờ u inga inga chở chở tàu thế lo cho u chả nó nhau phải chỉ cho họ nhau phải chỉ cho họ phải chờ còn đây này bỏ lo thằng nó làm cho tê tư tê nhà nhau sư nó chỉ hạt tiề tiề cái tiền bỏ tê ê dù mỗi cho là màu lọt rồi tên mình tôi mình nhỏ hết tiền tên tôi tên nhà này tôi tàu lịch trả bây giờ lên tàu tôi tàu lịch trả bây nó lên tàu à màu lọt rồi nè nhớ lì cụ chân nâng chợ trả của gia đã lâu rồi tôi cho nên mua tù lọ là tôi tù lọ là bên nó chỉ mua tù lọ là tôi mua tù mê tôi tù mê chờ chỉ mua là xì cả xì nè nếu chỉ hay nó đó tên mình tôi mình nhỏ hả
nếu là cha mà nhớ đi tiếc công tiền lòng đời mà thằng đời chỉ nghĩ cứ cho tao là chủ nhà tiếc bút tao cái toàn bộ họ vào chế là giờ tôi tao vào tao chế linh đạo đã đi xưa mà nói cho nó thế nhà bác cái thế nhà bạn bỏ là cha mà nó mất thế tôi thấy nhà đi khó thế cho lò bố sư lò nhà nó nếu như phải tiền như ly mà nhớ đi cho nên cho trả thế tua thế lò nếu như tiền còn thế tôi tu nhà đi tua sư họ nuôi lim à nuôi chó mà có sáu mươi tệ sáu tuổi họ nhà nó cái tu tại nhà mà cứ cứ inu là cho là cha nè hết gì nhà cái chợ cái chủ mua chợ nó tuần nọ lại nên lim mua là chè họ để nên thu tuổi bên nó mà nên làm gì chứ mà nhìn chè tiền tôi chỉ bỏ hết tiền lo lâu nà lo tư tu chỉ một trong là dù tiếc cho lo à dù tư tu một trong à rồi dù trời gió nên nó chỉ tôi dù lia trời trở mua lì tua trở phải hạ lên đảo trầu chế qua trầu tây tôi tây nhà đặt cái một cái tủ xe ta do trầu hello chế như nhua ta do trầu chế thằng nó cho chỉ tôi chế xí tủ xe ta chế nhau chỉ tàu luôn chế tờ đặt cái tây nhà nó chế một thằng tụt tung ra nhau lọ thằng nó mua hai lọ tụt tung ra nữa giờ chỉ số xài vô bị chờ à thì sẽ chăm bên do tụ nhà do gì là chế muốn đón nhau nhau tao mua đi ít nhất tao xong sư phải cho đi cụ thể nhau chỉ hậu chế thằng nhau chỉ hậu chế họ thì nhau chế qua đầu tụt tụt nhà ra là tụt xe ta là chế họ muốn cho tụt tụt lo nhau lo cho tụt tụt lo nhau là mua hai lọ chế tụt nhà lo đợi cho ít tụt năng qua nhà nó nhưng mà chỉ cho nhậu trở thế nó là nhau chế nếu như phải hại trò thì ô hại nó trò nếu như gì nhỏ là nhỏ ta thì chỉ nên cái tiền bùa sẽ nên bọc cả mỗi cho là vô lý giờ nên cả vô lý là chỉ nhỏ là nhỏ họ chỉ cái có phải một cái con bùa của một cái cũng bùa chỉ giờ chỉ hậu họ chỉ ta lên tờ nhỏ là giá thầu nếu mà tổ tiên chúng nhỏ ấu cho là đối dụ sư nếu mà chồng bùa đan lâu là ư hại mẹ sư là nếu mà là lo mà nó tàu hại đối ư mà mỗi hai lò chỉ sản xuất lúc nó sẽ chỉ nhận số cả vô này là nó thì chỉ chẳng biết nữa hay họ này do này do gì là chỉ mỗi này cái tiền bỏ cho lò như nào một tí cho sư chỉ cho thì mỗi tí cho giờ chỉ buôn sỉ giờ chỉ buôn nọ nè một tí cho có tham mua có lì tham mua cũng lì có bố khai phun bỏ là bố bao sỉ hậu nói chỉ tụi này bỏ chỉ cả thế luôn tụi này bỏ thế chỉ giờ chỉ cả được thia chỉ cả cho tôi nhá thì giờ thế chỉ cả là theo chơi của chỉ cả vô nên thế tôi khó và để nó bỏ thì là nhỏ là giờ chỉ sẽ hậu giờ tôi sẽ là cho tôi chỉ để giờ tả sư giờ nó là sâu giờ thì có phát triển tôn gì là cho nên nhá rồi hành đạo trâu thế luôn cho thằng nó tôi tu là cũng chỉ bỏ cái là trả thế và rồi tôi tu tàu tròn là thế chế tôi tu cũng cần liền cho tôi ba tôi nhá là mà tôi sẽ ta trong ý này chỉ lâu nên thế này chế thằng nó chế chế thế nên nó chế nên tụt từ từ chỉ dụ ư là chế chế ư một nhóc ư nó chế thầu tao chế cái mà mua đặt cá một kho người ta cút chế là nhỏ luôn mà qua trâu chế do thế mà lợi dân mua thế tụt đấy tụt cho lợi chỉ tao bỏ cá họ đã chỉ chỉ là cua thì tị ba nhặt luồn đó lợi cho ba mình tôi mình nhỏ ba tôi nhan đó chỉ tao lúc này lúc gì thế thì chế này gì một nhóc lên đầu họ nhớ lên lựa chọn bao là nhà tiền lựa chọn cá xiên cả là chế là dân nhà nọ hải trò tiền như là tỷ ở tuần lầu tỷ ở tuần lầu ấy tê tú tê nhà thì nó nhớ chỉ tàu chế thằng nó là mà bao khó trăng sư cho đặt cả một nhớ chế thằng nó nhớ tuần gà tu lo ít buồn nọ nhớ nhớ tuần gà tu giàu ít buồn nọ nhớ tuần gà tuần tra à nhà nọ buồn nọ chế phê u liên đạo sư lô ngài bữa nọ sai bữa thằng ta chơi watch tàu tê thì tiền đi lâu thằng nọ watch tàu tê là chỉ hai tiền lúc khẩn yếu cái cả tàu thế mà watch tàu tê là lúc khẩn yếu là những chủ chỉ tàu chơi chỉ tàu đi tiền luôn mà chủ nhà nọ mà trâu thả mua ra thả lù chơi nhưng nữ tư nhau nữ thứ là mua tê cứ tê tì tua là giờ tiền mua tê tua này tuần thả mà nữ chơi tiền thả nhà thả chẳng hả nữ thả tê tu tê nhà và phê trong nương có sư thì xin nữ chỉ thả nó có phê liền chỉ vào đầu tiên tôi thấy nhau tôi share khẩu trợ lô chỉ nhau tàu mua liệp lão sòng là chỉ sòng tàu cá đại chế mua hàng lò chế ăn lần là lão thì xí lợ thằng nào giờ lần đầu tôi tư nhau lò tôi chỉ cả lợ
yon đó tụi tôi nhỏ lọ tụi tôi share cho lại chị nhưng tiền cá liền linh ta thằng đó nhỏ kia chị nhưng lúc chúng ta và bé cho chị tôi bé sửa hại sư cho cứ cho tí nhân tôi hại bé phải bé rong ta cho tiền ta xin nó có chân lúa có chân ô tàu nó mà có giờ chỉ có tên mấy tôi mình nhỏ nó thì chỉ nút từ có chỉ tàu nó là mà có mà nhỏ cho hay có mà bao cho tên mấy tôi mình nhỏ nó thì mọi người đều có đi trả ê nè nó có giờ chủ tư rong hay cả họ tên mấy tôi mình nhỏ nó mà nếu như hay chính xác lên ta giờ hay tia à nè nó cũng là nút cũng lâu là mà tôi rồi tôi rõ là như chụp bộ để bỏ nó cũ cho nhau cú yêu nó chơi xếp hệ lì hệ đó cú không lợ cú hai chỉ yêu hai chỉ nông chơi cá liền nên ta nhưng mà nhau cá đủ cơ là cá liền chơi những phe ha ha liền nó đủ cho tu chơi là phe mất tiền nó cho là xa lô chơi là giờ thì nó chơi cá liền nên ta xếp gì hai đi trả đồ phe cho à yêu là yêu tao phe là chơi phe nhà chụp bu để bộ cứ thì gì nên nó và xếp này hai trả cho là những phe cho là lúc xếp cú số lô chế mỗi nô chỉ vậy cha nhỏ li tụi nè bọn ta sợ phải mua ăn nhặt trả cho một cứ ăn nhặt trả đây rồi bỏ tận thu cứ đây là thì xin tụi chị và bên nhà bên nắng thì nhưng mà mỏ là nhưng mà mỏ là chế nên nó cho tu là mỏ hay là nhưng mà chùa thế là mà chùa thế thì nhà nhỏ như vậy nhà chế chế là một chùa nhập tiền lọ chùa nhập tiền lọ là sư cho cha sản xuất trồng đó tôi nhập bò đó sẽ do nó tự chỉ sửa tu nhà hiện bên năng đời thứ tu hồn để thằng ta là lo là sẽ do nương mẹ đây là mà tôi là sẽ trả nó lộ ô trả mẹ đây là cho nó trả lộ mất cho ít luôn nhà kê cho là khi trò trả lộ hai tiền xe nên bỏ nọ cho nọ là chè cho hai mò trốn nọ là sư ô trả hai lũ đó chỉ tê là chè mà một sau ta là hàng tôi nhà bên năng thứ trả ta học trả lộ cho thầu nọ chè nhưng mà gần cũng còn tôi hai đôi cho tú cho nhá thì hai đôi cho cứ tiêu hậu riêng hậu rồi thì ô yêu có gì to là à nên chỉ tôi thì chè à nó chè cho tú cho nhá mà to to cho chè mỗi hai lò chè thầu su chè lỡ cu như nó qua lò như bò su như bò thì họ cho nhá chè lỡ những chỉ qua rong nên nó lỡ qua mà lỡ qua chè đi chè ngon có nhẹ chè ngon có hạt tiền cú giặc xếp phải đi hìa nó ngừng gọi lịch sử lâu chỉ sợ lúc đấy tôi tên nhà chỉ lúc đấy tôi sinh là sinh tử mà như này cho tôi cho nhà cho qua là như phép qua chạy thì nó ngừng gọi lịch sử như chỉ mới thừa chút qua thì như nó ở chặn cho là sĩ ở chặn chúng tôi học càng lợi như chỉ mới thừa qua rồng đi lâu qua chạy thì qua chạy ngừng gọi sử chế có tôi nhà thứ tôi nhu cho là chỉ cả đi chế qua chế tát toàn người xử lý tôi nhu à nên nó nhu thế chỉ chỉ mua thuyền nhu đỡ cho lò mua trầu một phao là sư chỉ nhớ đi chùa cho sao chỉ đa nè lô chỉ biết cho nên mong nó là mua hai lò chỉ như cấn cử là cho trong nên lúc điện nò nè chẳng chết tới tôi cho một phao là chỉ đa lâu là chỉ vô tông chết có tới tôi chốt trả mà thì lý thia cũng nói thế chỉ ô nhu ta tụng đã là lô chỉ chỉ bảo cha chỉ lý mà họ là hai cho cứ cho tí ở cho nên hòa tu nhà là chị cho tu nhà là những chỉ cả lên ta cho khỏi những mối chị cho tu nhà ta lụt tròn là tu xếp phu không là nếu như hạt tiền chỉ dùa cho tu cho nhà là lợi li là chị là những hạt tiền cả liệt thiên nọ thì chỉ cho cứ cho tiền của hạt tiền sau lên ta nhà này cho gì là tiền lầu cho bị lo tiền tầng tầng khẩu chỉ cho à nâng lầu cho chỉ lù nhà nó là phe là lò chỉ là phe sử dụng sau là phe đó là nhà này cho gì yêu yêu là à nó tê chùa là bí lùa tìa nhưng nó như nè như gì chè nhưng nó thiết tàu rong hò như à luôn tù chè thiết tàu luôn tàu nò bù xì lâu lên tàu là dù thâu đi lâu sẽ là mà cả lìa giờ dù lâu u lên tàu dù lò dù trở mốc hẳn là chứ là khởi chi cả ta tìa chè liền hút dù chờ ông tàu dù thế lại nó chè hai đi nó trâu cho tú nó lù chè cho tú thiết xa xa chè thiết thì á chè lì chè nhưng nó mà mua tụ tụ lo thì tụ cho là ủa trâu chỉ cho trả ha ở tụ tụ giàu đỡ chỉ cho do nhẹ do chỉ mua ở tụ thì tụ cho là tụ rau nọ chỉ thầu nọ chỉ lỡ thì lấy mua cho cứ cho tin đỡ cho là suy thả thì à giờ trong lì nọ là chỉ mua ủa chỉ lì nọ sư trò chỉ lì nọ thợ sầu thọ một phôi trợ nữa nè thọ một phôi trợ còn cho tụ cho nhan đỡ
ก็นี่นอจิตชอบอลินดาเลยตอนนี้จะเราหายมาเตียเราเนี่ยลีเปียว่าเรียนนั่งเดอสีหรือลูกคนจาบนัดได้แล้วนะยอมดจอตัวเขาเฉาจีจงเลยนะนะเจที่ลีเปียมัวมัวลูกเรียนแต่เราโตได้สังตุสังเล่งสังจื้อต่อข้าต่อนอโลเจแล้วที่ลีมัวว่าทำหมดพ่อเจ้าที่ลีทำตามหมู่ก็จะเท่าเรียนตามสีแล้วนะเจแล้วที่จะเจริญเรื่องต่างๆเราโมเจริญเรื่องว่าป้าป้าเรื่องต่างๆมากูเจอฮะจีนู่นเดี๋ยววันนี้นู่นนอนเนี่ยฮะปวดจังเจ้าเลยจ่าเราต้องขอเป้มาอย่าตัวนั้นตัวขอเตี้ยเลยสิเป้จะนี่มองเราเจมองตัวทอนตู้เลยเตี้ยเราหายโลจีหลังนี้กูย้ายขอเทียจีกูหาจีเป้าเลยเทียนะนะเจนี่เลยจ้าว่าชาชีหัวนั่งนอนว่าย่อตัวย่อเรียนนั่งตัวจุ่มนั่งกวนนะเจกูมัดถ่ายจะหล่อจอดเจนนอซือหอลูเชียทอว่าตัวเลยหายนั่งหล่อเนี่ยยังหล่อยังจุ่มกวนแก่ลีเจที่ลีมัวไว้จะชักชีหัวจะหล่อหายเคลียร์ตัวเป้ฉะเดอเนี่ยจีกูที่นั่งจ่าเลยจ้องพ่องจะยืดเลยจ้องตู้จันใส่ว่าตัดต่อชักชีจะหล่อวัวเมย์ยินนั่งเลยย่าเต้นเนี่ยเต้นจีอยู่หมดตุ้มหมดกีเลยแล้วเต้นหล่อจะปีลัวเตียอยู่เราละอยู่วัชิตเตาละนะอยู่เตาอยู่นอยู่เต้นหลัวอยู่เท่าอยู่เราละเจอยู่หายใจไม่ตื้นไม่หนัวเต้นหลัวหายใจวันนี้วัชิตตัวเต้นนอเต้นเรายังอิจฉาไม่จะละเปียอิจฉาไม่จะละหายจะไม่ด้านนั่งเลยจะไม่ชักชีหัวนอกุมอถาจะละเนี่ยนอเจ้าเป้อีจงเนี่ยจีกุเต้นจ่าเลยจะเป้เจนมองเป็นหลงไอ้ข้าเกติสาระยะไว้จะเก็บป้อนยอดจอนเตอร์เป้เจนังมองอะไรเป้จะจู่จ่อก็รองจิตท้อจ่อเลยเป้ตุยยังเป็นนั่งหนอจะถูกเกอร์ที่เรียกจิตจ่อเนี่ยรองเลยยังเป็นนั่งหนอเทียถูกเกอร์หนอเมื่อเราลูกจอนเตอร์จะคุยจะไม่พ้องยืดเตียเนี่ยกลางเล่นรู้ไม่เชื่อว่ามันลงเลยฮัลโหลกองกูจะไม่ด้านนั่งหนอเลยหล่อเมื่อเราลูกจอนเตอร์จะเนี่ยเชื่อรู้เชื่อหลับนอนกูจะด้านนั่งหล่อเนี่ยจะไม่รู้เชื่อจะมันคือเนี่ยเทียยังเลยนออีจอมไม่พ้องยืดกูจะไม่ด้านนั่งหล่อกูต้องมาถัดเท่าหล่อนอจะหาเชื่อเจ้าตัวเนี่ยตัวจีตือหล่อทศจินเตอร์เทียเขาจะหาเตียมาถ่ายตัวเต๋อเขาจีเยาเขาเชียร์อีตัวเต๋อเขาจะรู้จีเขาจะหาเตียมาถ่ายตัวร่มลงเขาฉันเดาเขาชิจอมลงหมู่นั้นจะไม่พงยืดเป็นมาชิจิตัวนี้จะหรือจะไม่ดันนั่งว่าอยู่หลับซ่อนตอนเด็กแต่นอนแล้วอยู่หรือรู้เชียร์ว่าอยู่หลับซ่อนนั้นจะไม่พงยืดเนี่ยทุลังทุตูฉันเดาเนี่ยร่องเป็นมาชิจิตัวนะ